Posłuchajcie w skupieniu pieśni o kurzu, wkurzaniu i kurzeniu. Gościniec malowany, wierzbiny i topole, dwór w górze murowany, a wojsko w polu w dole. Wojsko zbrojne aż po zęby, a za wojskiem kurzu kłęby. Żelazne ich kubraki, moriony czułenkowe, kontusze, barwy, khaki, żupany szafranowe, czerni ugier i purpura, a za nimi kurzu chmura. Odważni i wspaniali mniej więcej przed wieczorem przede dwór zajechali, stanęli przede dworem, a za nimi jak szlak długi kurz się rozwiał w sine smugi. Każdy swą pierś wypina, bo z dworu za firanki śledzi wojewodzina i trzy wojewodzianki. Wojewoda w głąb podwórza zerka także i się wkurza. Ach, los mój niewesoły i marny i mizerny, rozkurzą mi stodoły, gdy staną na hiberny. Trzeba będzie mózgu użyć i fortelem ich wykurzyć. Pułkownik do drzwi stuka w złocistym szarafanie. Jam jest pułkownik Szczuka, a wyście są grubianie. Jak mam długo stać w podwórzu, dajcie nam się obmyć z kurzu. Tu wojewoda rzewnie zakrzyknie, gdyś nie blagier, jesteśmy krewni pewnie, tyś babki mojej szwagier. Hejże chłopiec, zbandać duży, niechaj ze łbów się zakurzy. Pania z koni zsiada i kurzy sobie fajki, wojewodzina blada pudruje swe kurzajki. Kącie zaś wojewodzianki odkurzają z kurzu szklanki. Dopadli wnet do jadła i wpadli w szał odurzeń, lecz kiedy noc zapadła, kozacki przypadł kurzeń. Nim ktokolwiek szabli użył, pułk wycięto, dwór się skurzył. Kurzawie pędzi z rana, aż się kurzyło goniec. Przypada do hetmana i wrzeszczy, to już koniec. Hetman na to mów, lecz wszakuż pawimentów mi nie zakurz. On te mi mówi słowy ze dworu, kupa z gliszczy zbył. Wojewoda głowy, wojewodzina pryszczy, córki zaś wśród Turków durnych płeć swą wędzą w chatach kurnych. Hetman po izbie chodził i krawym okiem błyskał pięściami, komuś groził i pianę toczył z pyska. W końcu wąsa przygryzł aż i zakrzyknął: kurza twarz!